Diferencias entre el Gringo S y el SV, obviamente es el diseño es muy diferente, bueno, no tan diferente, pero tiene estas entradas de aquí y estas entradas de aire, cosa que el S no los tiene. Obviamente este es más fresco, se ve más aerodinámico, pero algo que a mí me haría tomar la decisión de comprarme un SV contra el S es que este tiene certificación S2205 contra el 2206. Quiere decir que en este tiene también el tema de la certificación del efecto rotativo del golpeteo en la cabeza. Si te llegas a caer, este casco ya está certificado para protegerte con ese tipo de daño, cosa que este no quiere decir que no lo pueda hacer, pero esto obviamente ya pasó las certificaciones de la Unión Europea. Por eso yo me iría por el nuevo SV que el anterior. Espero que este video les sirva de algo y que puedan tomar una muy buena decisión al respecto.